Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kul Ruháingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amíre muhótoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abár zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Arkan ARSA Azadi TV News or torfóttu. 11 tarík bicibbar, Septembor, 9 mac, 2025. Arkan ARSA Azadi TV News or torfóttu age Allah pakor cúkuriya, fura Ruáingga koumor beggúnor cúkuriya. Ruáingga koum ziyót asé Allah pakor beggúnor, Allah ye beggúnor aramor sáte rakók. Arkan ARSA Azadi TV News or torfóttu hóbora hóbori fúnodde inor babote kessú knowledge onora kessú báfi discussion gorí onora kamar mazé zanai fariba buli acá gorí. Ar farodde tákile ar hóbora hóbori ar uggwá Ruáingga báiyor hañsé share goríba buli añára acá ummid gorí. Arkan ARSA Azadi TV News or torfóttu añára ze báiyaine team bainné beggúnor, añára viewers ókkolor beggúnor dilor sáte cúkuriya gorí. Arkan ARSA Azadi TV News ore onora zodi bála lage tákile onora Arkan ARSA Azadi TV News ore uggwá subscribe gorí raiba. Farodde tákile ar uggwá báiyor hañsé share goríbolla buli onora añára acá ummid gorí. Mazé moloi ókkol sóori gorédde. Bangladecór mazé moloi ókkol sóori gorédde. Allar Kuranor mazé ze nila leikké, hé nila asé, fata íba no kúliyaré de asé, bañdí aijjé de. Allaye hádisor mazé ze nila hoiyé, hé nila hé motafe no goríyaré de asé, sóorir mazé lagi giyé de moloi ókkolóre ki doóna. Moloi ókkol ki zuab diba de tuáñra ya? Allar hañsé zuab di faribá né tuáñra? Ze farar moloi ókkol hé farar mazé de asé hícu diyaré manúic átot loiyaré Arkanor zon accíl de ottót mazé ehón gura Ruáingar uore hálot soli zargói. Bangladecór kemot mazé háito fai, loito fai, tok faiyaré, endilla bol faiyaré, sombobotó wafes hoijja bazalla no zaódde. Zindigi bór honó tuáñrare endilla háito no dibó, Allaye hámaka honó dháattu bon gorí felaibó. Zindigi bór háibolla boi táikko de moloi ókkol Bangladecór kemot mazé mora ín saiyaré tuáñra ibilikká hásil goró na. Tuáñra jáhatolla de asé elan no goródde moloi ókkol. Madarasa loi fori táikko de moloi ókkol. Allar Kuran kitaboré bañdí aijjó de. Jáhator babote fata íba de asé boyan no goródde moloi ókkol. Duniyair mazé hodin basi táiba? Te sóori ín gorí gorí tuáñra hodin basi táiba? Tiya foicá ki tuáñra hoborot loi zai faribá né? Ó moloi sáb ókkol, aziya moloi sáb ókkole, ze farar moloi ókkole hé farar mazé dawot diyaré Arkanor uzu manúic théli di faittó. Aziya moloi ókkole ín de asé Bangladecór kemot mazé bukot loi táikke, kessú no hoór. Tuáñra Allaré dhoródde né náki bondaré dhoródde? Añáráre hoóde kessú hoilé hoóde fálana ye nila gorér, dasana ye nila gorér. Arkanot mazé en hoóila, Bangladecór kemot mazé aiyóre tuáñrattu Arkanot mazé jáhat goittó zaa foribó hoilé tuáñrare hone bañdí erer né ki eçé? Hone loraibó de? Ere Bangladecót mazé jahad goille noóibo, ba Arkanot mazé jahad goitto zoó. Ze farar gún hé farar maincé de asé, tuñí dehódde, ere bútore moloi sáb ókkol tuñí hókum nogoródde. E Rohingya engori gori furai feledde no dehónne. Beggún moloi ókkolóttu zuab diya foribó hácoror bazaror mazé. Tuáñra honódin añáráre no hoó. Ze farar moloi, hé farar maincóre de asé, murubbi ókkol dhahaiyaré, fottí góttu góttu ze ze laikor manúic, hé laikor ham goríbolla moloi ókkole dawot no de añáráre. Honódin no fúni. Ze farar moloi ókkole hé farar maincóre murubbi ókkol dhaki, Arkanot mazé ze ze laikká asó, hé laikká ham goríbolla za foribó. Héndilla moloi ókkole honódin no hoó, hácoror bazaror mazé añára gobá diyum. Moloi ókkole endilla jahad goitto zaito no hoó, hókum no goré. Moloi ókkole de asé sóorir lagi boói táikke, foicá horir lagi boói táikke. Jahador habos íba de asé, Kuran Córifottu alga gorí koumoré buzái no de, dawot no de. Moloi sáb, tuñí zedún manúic dehór tuáñr farar mazé, hédunoré tuñí honódin hókum no goró. Hácoror bazaror mazé tuáñráre aññí gobá diyum. Beggúnore gobá diyum. Añárar farar mazé añárar moloi ókkole honódin hókum no goré. Folanar fua, folanar laikká ham. Endilla hókum no goré, Arkanor mazé za foribó hoiyóre hókum no goré, din hácoror bazaror mazé. Moloi ókkol tuáñráre dahá diyum añára. Fottí farar moloi ókkole de asé, fottí farar mazé endilla hókum goríyore Arkanor mazé lora jahad goittó, hámaká zai faittó. Fottí farar moloi ókkolóttu, fottí farattú endilla manúic dhahai dhahai murubbi ókkol loiyaré, fottí farattú endilla théla foittó moloi ókkolóttu. E madarasa sibi boói táikke, mastor ókkol sóorir lagi boói táikke, murubbi ókkol duan kúli boói táikke. Allar dórattú hári no faribá tuáñra. Bangladecór moloi ókkol.